Shalom, tabi parhorasan ma hupasahat hami tuhamu akka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot, saluhut hita nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, natumangihon jamita marhite radio pelita kasih di Manogoton. Hita nadibagas tabe, manang akka natongon di bagasan perdalanan, tumopot akka ulauta, didongani jala dipasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au sintua rosmala lumban raja boru situ morang, rapdohot inang bibel fro rameria boru pardede, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makkobasi pertangyangan di Manogoton. Tapuk kama pertangyangata marhite tangyang nani buatoni inata parjamita. Martangyang mahita, pupuji upasanga pami maho Tuhan, disudi asi doho tolong ni roham, na mangalehon hai pason doho gugu dihami. Tungso tarasam doa sini roham di bagasang udunami, jala ajari hami Tuhan, asa toktong hami madok mauliate, ala ni basa-basam o jalo hami siyako. Pasu-pasu ma, hatami gabi gugu di hami. Pasu-pasu ma, hami sadarion, mangula kaulon nami, asa sudi nang hula hami, o Bartolomo ni roham. Amen. Hata ni debata nagabe si pahusor-husorota di Magasan Manogoton, imana tersurat di Yesaya 26, mamukasian ayat 17 sahat rodi ayat 10 sia. Yesaya 26, mamukasian ayat 17 sahat rodi ayat 10 sia, songonon ma hatani Tuhata. Songon paropuan nagabe-gabean, nunga jonok hasasangana mangae poso-posona, manganggu hima ibana di habirniton nai, laos songonido hadadaonami sian bohim ale Jahoba. Gabe-gabea do nang hami, mangae poso-poso do hami, hape hira alogo do nahutubuhon hami, dang tarpatupahami hatuaon ditanoi, jaladung sahat hutubuhon hami isini portibion. Mangoludo yanggo akka namatem, hehedomuse bakkeku. Ngot mahamu jala marulupulup hamu akka isini orbuk. Ay nabbur ni akka panodang do nabburmu, jala paruaron ni tanoimuse akka naong mate. Ima sahatna jala nagabe odolan ni jamita ima ayat 10 sia, mangulu do ianggo akka namatem, hehedomuse bakkeku. Ngot mahamu jala marulupulup hamu akka isini orbuk. Ay nabur ni akka panodang do nabburmu, jala paruaron ni tanoimuse akka naong mate. Mangolu ala huaso ni debata. Yesaya 26 manaringoti taringot tu pakirimon. Itonga-tonga ni parukilon nanyadupan ni bangsoi. Marsuara ma debata paposo rohani bangsoi. Sipata ngologodang parukilota, pojot rohata, maradu songon natarso sakita, ala ni borat ni parukilo ni. Jala na diba, olo madok, tumagon ma au mate. Hape, dang hamateani ujung ni perdalanan ni ngoluta.
Jala dang hamateani mabaheso ng nguluta. Alanido marhite-hite jami taon hipapatar sude ditoru ni huwaso jala adong ng pakirimon. Hamuak kadongan sa porsyaon di nguluta nuaingon ikontakkas do taasa tajom tabain ha porsyaon dohot pakirimota. Aidang boy songon na say tarpasita. Asa unang tabulus akadalan na maol. Ima, parukilon, parsahiton, hapuguson, pengangguran, ketidakharmonisan dalam keluarga. Asa boy mo nang hita, maralohon sa luhut nai, ikonadong do pakirimota. Babua sude nata ado pii punya masa. Manang didok sude doi martiki. Jala tadok ma di bagasa rohatta. Gari akan namate boy di pahehe tuhatai. Jalaido nabinoan ni haheheon ni Tuhan Yesus naong tapestahon di pesta Paskah. Lambohama nawadopi. Boy do neang bainon ni Tuhata. Saluhut akan napojot na di rohatai. Boy do marujung bainon ni Tuhata. Saluhut aka parukilon na taadopi di nguluta. Alaya hado si patupaota. Asa unang madabu hita tunasohin na lomohon ni rohani debata. Naparjolo sa hali, uju mga dupi hita, naing mahita dungo jala setia. Naing gabi halak Kristen na setia hita. Jalam marha porsyaon, jalam marpakirimon, asa unang madabu hita, tu nasohin na lomohon ni Tuhata. Margogo mahita, di bagas ang nguluta, jala toktong mata jalo, haluaw na binuan ni Tuhan Yesus, diari haheheon naon. Amin. Adorang so martangiang, laho manabay ha porsyaota, marede mahita siyan bukwede o 670 ayat 2. Tarbigema angguk na jauh-jauh, tongos man sonang ni. Tau rupi ma akan nalilui, tongos man sonang ni. Tongos man marita nauli, manungoy namodomi. Tongos man marita nauli, manungoy namodomi. Martangiang mahita. Ale Tuhan nami, juk do hami songon bangso Israeli. Sa ibu sisaw kami ibaga sang ulo nami. Sa marungutungut kami di baga sa pangulaon nami. Lumubi ujujuk pak kami nasohin na lomohon ni roha nami. Masa di parnguluan nami on. Alani papos maroha nami Tuhan. Mardongan pakirimon. Pabua dangadong naso tarpatu paho di bagasan ngudu nami. Leonom mudo hati uron. Ditiki naune.
Jala leonomunang akalas ni roha. Songon aka ede nami, sehabis hujan akan tampak pelangi. Diauhor roha nami may Tuhan di bagasang ulo nami. Asagabi halak Kristen na setia hami, mangihutok ko di bagasang ulo nami. Leong gogo di hami Tuhan, madalani dalan namin na latiti. Asa unang madabu hami, alaya sa ho parsigat tungan nami. Unang luas madili hami, ujugudang parukilon na wadupi hami. Alay papos roha nami Tuhan, mardongan hapor siyaon na mangulo. Pasu-pasu makan nanyulan ni tangan nami, dia penaula hami Tuhan sa darion, sudi makorhon sangap diho. Jala ulaon nami tapon nami may, asadong pakyon nami di bagasang ulo nami. Sa dosa nami Tuhan asiroham di hami. Amen. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot holong rohani de bata ama. Dohot persaoran nito di perbadia ma. Nama dongani hitaun saluhut na. Amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Inang Bibelfrau Rameria Boru Pardede di nomor HP 0813 6103 5018. Renungan ini juga dapat didengarkan lewat aplikasi RPK FM yang bisa diunduh di Google Play Store. Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 19 WIB. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna berkapasitas 350 kursi dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor HP 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Sinaga di nomor HP 0813 8198 9210. Jam ibadah dan gembala. Ibadah dilaksanakan 5 kali. 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7. 2. Ibadah remaja pukul 7. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Roida Situmorang Demin, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Rameria Boru Pardede, bersama 23 orang sintua dan 4 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan, dapat menghubungi Sintua Melkida Panggabean di nomor HP 0813 8683 3174. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita sekalian.
Selamat Hari Paskah untuk kita semua. Horas, horas, horas.
Yesus Tuhanku, permata